Den kuadro selebrashon di 75 aña, nos a hasi diferente aktividatnan den luna e aña ku a pasa aki, entre otro pa nos empleadonan tambe, pasobra nos no a laga nan empleado so, nos a hasi aktividatnan òf bin ku proyektonan pa e komunidat tambe. Entre otro nos ta pará akinan den e hardin di Elmar kaminda ku siman pasá segun mi ta tin e apertura di e hardin. Kaminda nos ta invitá pueblo pa pasa, e hardin lo keda habrí te ku 4 di yanüari pa por pasa krea memoria den e temporada di fin di aña, pasobra nos tur ta gustumá na Aruba. Fin di aña ta temporada ku nos ta kore rònt, wak lus, wak tur kaminda, dus mi ta invitá boso pa pasa kinan tambe. Dia 15 di novèmber, Elmar hasi 15 aña, nos ta nos fiesta ku empleado e aña aki ku un toke di 75 aña. I awe nochi nos ta aki pasobra ku komo kompania nos tambe tin e social responsibility pa duna bèk komo nos corporate responsibility pa duna bèk na e parti sosial, deporte, kultural, sustenibilidat. I otro, dus awe nochi nos a kis 20 instancia i awe nochi ta e anochi ku nos ta bai duna bek na 20 instancia. Nos ta invitá pa kinan pa cocktail party i duna nan un aporte kaminda ku nan por sigui ehergesé nan trabounan pa komunidat. Den kuadro di 65 aniversario di NV Elmar, nos a organisá un evento di donashon pa komunidat di Aruba nombrá Hunto Nos Ta Brinda, Bria, unda ku nos ta dunando 20 instancia sosial donashon. Elmar su programa di Corporate Social Responsibility tin kuater kategoria, ku ta deporte, kultura, sosibilidat i tambe kousanan sosial pa gruponan vulnerabel. Nos a invitá diferente instansia den e gruponan aki pa ta presente awe pa selebrá 65 aña di Elmar i tambe pa risibí un donashon den kuadro di esaki. E instansianan aki ta risibiendo un donashon di 7500 florin ku ta representá e 65 añanan di Elmar pa asina nan por ehersé nan kousanan. Tin instansianan ta nobo, tin ta konosí, un mikso di instansia tur den e kuater enfokenan aki ku ta hopi importante pa Elmar. Alabes tambe, mas ku klaro, nos direktor interino, ingeniero Eric Tromp, lo duna e donashon na instansianan, pero tambe nos a invitá diferente koleganan ku tin amor pa diferente kousa pa nan ta presente awe pa duna e donashon, pa asina nan tambe sinti hopi serka di e kousanan aki i kontribuí na e komunidat di Aruba. Pa promé bes Elmar ta organisá un evento asin'aki huntu nos ta bria. Durante aña Elmar ta konosí pa duna donashon na diferente instansia. Nomás di e forma aki ta nobo pa nos i konsiderando kon bunita ta bayendo, nos ta konsiderando pa wak si por bira algu ku nos hasi tur aña di e forma aki, di un forma mas grandi. Foral di e feedback tambe ku nos ta haña. Nos ta hopi kontento tambe ku e fundashonnan ta presente aki pa selebrá 65 aña ku nos. Nos ta deseá pa gradesí tur e fundashonnan aki pa ta presente i selebrá huntu ku nos tambe i gradesí tambe nos koleganan di Elmar presente akinan pa duna e donashon pa forma parti di e inisiativa aki. Pa esnan tambe durante aña pa e pueblo di Aruba den kuadro di 65 aña di Elmar nos tin Hardin di Luz, pues nos ta den Hardin di Luz awor akinan. Nos ke invitá boso tambe pa bin bishitá esaki. Ta habrí te ku 4 di yanüari ku diferente aktividat durante e periodo. Bishitá e Facebook page di NV Elmar pa bo mira tur e aktividatnan ku tin.